pemirsa, Breaking News kembali menjumpai Anda. Bersama saya, Alia Azhira Diaulak, dengan informasi teraktual, menarik. Inilah selengkapnya. Angin kencang bahkan menerbangkan atas asbes bangunan hingga tersangkut di bakal listrik aliran atas stasiun Citayam, Depok. Akibat kejadian ini, layanan kereta komuter lain terhenti. Penumpang kereta komuter terpaksa menunggu lama di dalam kereta hingga perbaikan kabel listrik rampung. Imbasnya, terjadi penumpukan penumpang di stasiun Manggarai. Sejumlah kereta komuter menuju Bogor pun tertahan di Manggarai. Dikutip dari akun media sosial PT Komuter lain menyatakan, penanganan benda yang tersangkut di kabel listrik rampung pada Senin petang pukul 5:30. Perjalanan kereta komuter dari dan menuju Bogor yang sempat tertahan berangsur pulih.